Draußen in der Natur. Mondwanderung. Froschquaken, Zirpen. Himmelskundgebungen ans Erdreich gelenkt. Nachtstimmung am Sommeranfang. Zirpen, Fiepen, beständige Wiederkehr.